lam hta htoi nga, ru yak yawng hpe shalai ya, oh, shum ai chyum dai tawn wa na, tara rap ra gwi gwi hte hkawm sa. Yubak lai lem hpe goi gang, tsawra myit hpe shangang shakang, oh, rap ra tara mungga hta, bai hkra myit ai ning chyoi hkum dai ga. Tengman, dinghpring ai hte Hkristu hta ya rawt na rap ra, tara hta hkawm sa gwi gwi sha. Tengman, dinghpring ai hte Hkristu hta ya rawt ga. Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, ngwipyaw kabu gara alu ai chyeju hpring ai nhtoi rai u ga. Dai ni kalang mi bai Karai Kasang a hkrung ai mungga htawn tsun na matu, ndaram kaba ai ahkaw ahkang lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum, chyeju shakawn nngai re. Tsawra nu wa ni e, dai ni Karai Kasang a chyeju ningnan hta, nang ngai yawng hkrung nga lu ai gaw Karai Kasang a shaman chyeju kumhpaw kumhpa re ngu hpe dum let chyeju shakawn na mung grai ahkyak ai. Ya dai ni gaw anhte Hkristan prat kaw wa du sai hku re, Hkristan prat hta wa du ai ahkying aten hta, Yesu hpe lu la ai majaw grai pyaw ai anhte ni rai ga ai. Rai timung, Hkristan prat du wa ai ahkying aten hta manawn masham law ai, n ju n dawng law ai ni, grai law wa hpe mu yang gaw myit n pyaw hpa rai nga ai. Ngai gaw, ma kaji prat hta, nat jaw prat hpe naw wa dep ai hku re. Anhte a kaji kawa ni, anhte a kaji ke ni gaw nat dum sa sa ai, nat dum sa ni rai nga ai. Oh, nga baw gade she sha lai sai, ngai gaw wa baw gade she sha lai sai, u baw gade she sha lai sai. Nat dum sa sa nna, lu la ai gumhpraw ni, ashat lusha ni, ashan ni grai sha lai sai hku rai nga ai. Ya dai ni ngai gaw, Karai Kasang lata la ai majaw, Karai masa hpaji hpe sharin hkam la nna, shi a amu magam bungli gun wa tai wa ai. Ngai jahpawt mi jau jau, ahkying aten hta ngai naw dum ai. Asak kaba sai, asak 90 ning jan 100 ning hkawt re, adwi gumgai kaw wa jai yang, shi ning nga tsun ai. Shi mu, nat jaw prat gaw manu mana she jin hkra she lau hkra, lawm lai wa sai rai nga ai. Ya Madu Yesu Hkristu a kabu gara shiga na nna shi Karai Kasang hpe hkap la kamsham ai wa, hpung masha tai wa, shaloi shi a baw tsun a ta nga yang, dai ni Hkristan prat aten du wa shaloi da, ya kaba wa ma ni hkungga lara n nga masai da, masha kaba hpe shaga yang mu, atsawm n shaga, aroi jagroi rai na nga, nat jaw prat hta gaw dai hku n re nga shi tsun ai. Nat jaw prat hta gaw grai myit hkrum ai, dai ni Hkristan prat du wa yang grai myit n hkrum ai lam hpe tsun ai. Nat jaw prat hta gaw, anhte Wunpawng myu sha ni mung grai myit hkrum ai shada hkungga lara rai na nga wa. Dai mare hta lagut damya ngu n nga, gade nta ma zaw n hkat ai, chyinghka hpaw shalam kata tim kadai rai n sa shang lagu ai, manu mana hkungga ai. Myit hkrum ai lam hta mung manu mana myit hkrum ai, ga tsun ga la, i langai galaw sai nga jang, kai kai kai, dai ni galaw htaw nta de, mam sa magang ga, yawng ru sa magang, kai kai hpawt ni gaw, wo, madan ni nta de saw saw, mam sa magang ga, ru sa magang, ga tsun ga la re na ngaw, grai pyaw na galaw lai wa. Nta htingra htu sai nga jang, ramma ni yawng htu kabai kau, bum kaning ngan re mu htu gyi kabai kau, nta madu ni hpa gumhpraw, lap mi, mu mi, bya mi mu n ma ra, nta madu ni u langai hkawng sat na, u hpa hpa jaw, da gaw ramma ni gaw buri gaw ga hte bang na karawt kabai nga sat sai nga jang, nga hpyi gawng la na lam dun da. Dai gaw, sumri ni gyit na ramma ni, dai gaw bungli galaw, shana nhtoi hkren wa hte bum langai mi htu gyi kau, nta htingra kaning ngan e htu kabai kau, wora hkri jan grai tsawm e, agu gaw n-gun ja ai ngan na shala hkat ai na, grai pyaw ai na, ndai zawn e nat jaw prat hta e, grai myit hkrum ai hku na nga lai wa. Lagut lagu ngu n nga ai, htaw nta madu dingla dung ai shara de, kadai n lai dung ai. Htaw nta madu wa dung ai. Ndai hku na grai pyaw na nat jaw prat hta e, myit hkrum ai hte anhte Wunpawng myu sha ni nga lai wa ai. Nta langai ngai gaw lamang du wa, ahkying aten hta lamang pru wa, ahkying aten hta hkanan poi i, masha si poi i, hpaw poi i, hpaw poi i, pru wa ahkying aten hta ja gumhpraw hte n shaga la ra. Kadai mu tsawra myit hte sa karum ai, kadai mu myit hkrum myit ra re na sa na sa galaw, bungli ngut mat ai. Grai pyaw ai i, kamung dum ngu htawng ka ka, gade she pyaw na anhte nga lai wa re. Ya dai ni anhte Hkristan prat aten du wa ahkying aten hta, anhte Wunpawng myu sha ni myit n hkrum ai lam law law byin pru wa, shada hpung garan ai, nawku hpung n bung ai, nang gaw hpaw hpung, nang ni ngai gaw hpaw hpung, n hkrum lu mat ai. Wunpawng hta Nang gaw hpa baw kasha ta, e, ngai gaw dai lahtaw kasha re law, e, ngai gaw lahpai kasha re law, hpa baw hpung. Shaloi gaw anhte hpung ni gaw, n hkrum mat sai, amyu pungdi hpung hta n bung jang, n hkrum wa, myit n hkrum ai lam law law pru wa. Ya dai ni Hkristan a prat du wa ahkying aten hta, mare hta lagut damya grai law wa ai. Shada hkungga lara ngu mu n nga mat, nta langai mi gaw, e, nta madu ni, e, nta madu ni nga sa shaga yu, lahkawng lang, masum lang shaga yu, nhtan seng ai jang alawng htingkrang, shak nga hpaw kabai kaw da lang htingkrang, le lam manga kru de chyai ma wa, shana de nta madu ni wa tam yang alawng htingkrang, tsam mari she bai lu tang la ra mat. Shang mat wa sun de shang wa yu yang naw, akyu mu jang naw, akyu di gun mat wa, gumgyin mu jang, gumgyin di gun mat wa, hkuhkum hkumlik mu jang, hkuhkum hkumlik di gun mat wa, majap mu jang, majap di gun mat wa. Oh, chyeju dum poi hta gun bang na nga, gumgyin kaba sai, i kaba sai nga jang di gun mat wa. Shakawk de shang yu, shamai mu mu re nga jang, shamai ni shang sha kau ta. Garap de yu yang, shan jahkraw noi nga jang, shan jahkraw ni raw gun mat wa. Oh, mahkre sum mu jang, mahkre sum ni di gun mat wa. Kam ai hku mazuk mazak di shala kau ta. Nhku bai shang mat wa. E, kam ai hku re na nga, kalang lang nta madu nta sa chyai. Shang wa rit law, chyai ga law. Byi n nga yang, shi shawng hkre hkre htaw nta dingla, nta madu dingla yup ai yup ku de, lungwan awa kaleng taw nga. E, shi wa he du kaba re na, shalang kaba re na, kam ai hku mwi nau, kam ai hku kasawk. Nta madu wa, unam dum sa mat wa kun, shakawk yu mat wa kun, rai jang, punghku npu manaw, salik mu jang, salik garan gun mat wa, kani mu jang, kani garan gun mat wa, o, gumhpraw mu jang, gumhpraw mahkra kasawk la kau. Ya dai ni anhte Hkristan prat hta gaw, akyang lailen jahten ni grai pru wa. Nat jaw prat hta gaw, nta madu ni a hkaw ahkang n na yang, kadai alawng htingkrang n hpaw ai, kadai n sa shang chyai ai, htaw nhtung de mung kadai n lai dung ai. Dai ni anhte Hkristan prat du wa ahkying aten hta, akyang lailen jahten ni grai pru wa. Shingra tara, lama ma, tinang a buga hpung gaw, tinang a nta gaw, si poi kun, hkringran poi kun, pru wa ahkying aten hta mung, o, gumhpraw hte hkrai shangun sha ra mat. Gumhpraw n jaw yang kadai n kam sa galaw, kalang lang hkringran poi tu wa, wa sat shangun ai gumhpraw hte sat shangun ai, nga sat shangun ai gumhpraw hte sat shangun ai, rai timung, tsawra myit n rawng ai hku galaw ya ai. Wa sat ai wa mung, wa pu n lu lagu gun yang nta n wa ai. Nga sat sai nga jang mung, nga magyi shan, samwan wan shan na, tsawm sai i tsawm sai nga, lu lagu gadoi gun yang hai myit pyaw ai ni law law re. Wa sat shangun ai lam n galaw shangun sai, nga sat ai lam n galaw shangun sai nga, dai wa myi hpaw n tsawm, myi hpaw n tsawm. Atsawm gumhpraw de shangun yang mung, majoi mi pale palau galaw ni, grai law, hkringran poi man dat gap timung, gumhpraw jaw ra. Poi up galaw wa gaw kai dik rai sai, o, gumhpraw kam ai hku shi chye hku hpreng hpran ni grai law, grau sawng ai gaw, o, si poi nta hkan na ni, yak hkak dik ai nta hkan na ni hpe mung matsan n dum ai ni, poi up galaw ni shanhte chye hku galaw, ra gaw gade chye na, gade chye na, kaning na, hpang shangun nta madu ni matsan mi, yan nhtang de hka kap ai ni grai law ai. Dai ni Hkristan prat hta ndai zawn re wa gaw, anhte matu myit n pyaw hpa re. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, Madu Yesu Hkristu hkaw tsun ai mungga ni hpe anhte hkan nang hkan sa na grai ahkyak ai. Ya anhte Hkristan hpung masha ni yin la ai ga shaka, Charles Gawan e nambat 8 hta e, hpung masha shada da n dawng n yawt ai hte, manawn masham re ai myit n rawng ai sha, masha wa lu la na akyu hpe tinang a matu zawn karum shingtau hkat nga na ga ai, nga, rai sa shing nga saga ai, nga na anhte poi daw hkam la ai. Ga sadi ngu ai hkam la ai ngu gaw, n du hkan ai ni matu dingnye rai nga. Ya dai ni anhte poi daw sha shagu, anhte ndai hpe hkam la ai. Hpung masha shada da n dawng n yawt ai hte, manawn masham re ai myit n rawng ai sha, masha wa lu la na akyu hpe tinang a matu zawn karum shingtau hkat nga na ga ai, rai sa shing nga saga ai poi daw mawk di hkam la ai. Dai majaw tsawra nu wa ni e, dai ni Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe tsawra nna, mungkan ga de yu sa wa, wudang ntsa si hkam ai, anhte hpe hkye hkrang la ai. Yesu Hkristu hpe tsawra ai sakse dai ni, anhte hpunau shada da nawku hpung kata, uhpung uhpawng kata hta anhte ni grai madun hkat na grai ahkyak ai. Manang wa lu la na akyu hpe tinang lu la na zawn, dai ni anhte karum shingtau hkat ra ai. Manawn masham ai myit n mai rawng ai. Ya dai ni Hkristan prat du wa jang, manawn masham dik hkra law wa, tinang hta grau chye galaw sha wa, mu jang n kam mu ai. Tinang hpe aroi jagoi re, tinang hpe atsawm agawm rai na, ra hku, myang hku tsun ga yang, sat san ai lam n galaw sai, tinang a ntsa hta gra gra nga jang, dai wa hpe hpunggaw kaw gyam kau mayu, dai wa hpe hpun hta sa lam kaw kamai kau mayu, dai wa hkaja lam hta lukjan kaw gap sat kau. E, amyu myu le e, mara n lu ai sai grai jahkaw sai, mara n lu ai ni sai hpe grai jahkaw sai, ndai Karai Kasang grai matsat ai. Ya hpyen du kaba langai mi hpyen du galaw nga yang, chyum jawng lung mayu wa, chyum jawng lung mayu na chyum jawng sa lung ai. Chyum jawng lung ngut na hpyen du kaba bai wa galaw. Shaloi shi gaw, hpyen du wa galaw nga ahkying aten hta, sat ging na sat ai marai 40, myi sai nhtuk na sat kau ai 50, yawng pawng yang 90 hta bai. Myi sai nhtuk na sat ai 50 hta yaw, sat ging na sat ai marai 40 hta, nu i, wa i, tsawra nu wa ni, asak ngu ai gaw Karai Kasang hte seng ai re majaw, dai ni Karai Kasang hpe hkrit hkungga ra ai. Dai majaw, dai ni anhte hpung masha ni yin la ai ga shaka, shada n dawng n yawt ai lam anhte n mai nga ai. Manang wa lu la na akyu hpe, tinang lu la na akyu zawn, dai ni anhte atsawm agawm karum shingtau hkat ra ai. Dai ni anhte a uhpung uhpawng hta mung, nang grau chye ai, ngai grau chye ai nga jang, kanawn n pyaw mat sai gaw, anhte uhpung uhpawng hta shagrit shingnyem hkat yang grai pyaw ai, karum shingtau hkat yang grai pyaw ai, shada hkungga lara hkat yang grai pyaw ai, anhte kundung hku hta, anhte nawku hpung hta, anhte a uhpung uhpawng hta, shada shagrit shingnyem hkat ra ai, shada shagrit shingnyem hkat jang grai pyaw ai. Marku a kabu gara shiga laika daw kaba 10 daw kaji 4, 15, kaning rai nme law, Masha Kasha wa pyi shangun ma hpe yam sha na nga nna du sa ai n rai, shangun ma amu hpe galaw daw ya na hte, masha law law a matu mara shi a asak hpe gawng malai jahpu shatai ya na, nga nna du sa ai, ngu nna tsun mu ai. Dai ni Madu Yesu Hkristu pyi gaw masha wa hpe shangun sha na matu du sa n re ai da, shangun ma amu hpe galaw daw ya na hte, masha law law a matu mara shi a asak gawng malai jahpu shatai na matu she du sa ai, nga Chyum laika mu ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, dai ni Madu Yesu Hkristu gaw anhte gaw mungkan ga jum, mungkan ga ninghtoi re, nga na shi tsun ai. Dai ni anhte Karai Kasang hpe tsawra ai law, tsawra ai law, nga na gade mi tsun yang tsun u ga, tinang hte seng ang ai hpunau wa hpe byin lu tsawra yang, tinang hte seng ai kanu kawa, tinang hte seng ai Hkristu hta kamsham ai hpung masha ni hpe byin lu tsawra yang, Karai Kasang hpe tsawra ai nga gaw masu ai lam sha re. Anhte akyu gade hpyi yang hpyi u ga, hkumbawp lawu she tsai hkra tsai yang tsai u ga, dai ni anhte hkumbawp she tsai yang tsai u ga, Karai Kasang gaw na la ai na n re. Dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang hpe tsawra ai ni gaw, Madu Yesu Hkristu tsun da matsun maroi hpe hkan nang hkan sa nna, dai Hkristu hta myit hkrum na, dai Hkristu hta shagrit shingnyam na, dai Hkristu hta daw jau hkat ai rai yang, anhte ni gaw galu kaba wa ai amyu ni, galu kaba wa ai kundung hku ni, galu kaba wa ai asak hkrun lam dai lu na re, ngu nna n-gun jaw mayu ai re. Shagrit shingnyam ai ngu gaw grai ahkyak ai, kundung hku hta mung shagrit shingnyam jang, grai pyaw ai. Ya na nkau mi grai chye tum ai, tinang sharin wa sarama ni hpe baw pye mayu. Tinang sharin ai sarama ni gaw, aw, tsang shi awng yang she awng na, awng dik ai ni gaw BA boi langai dang lu tawn da na kun hka, tinang prat du wa shaloi gaw, aw, manu mana madang tsaw ai PhD janmaw mu lu la wa jang, tinang hpe sharin shakat dat ai sarama ni hpe grai yu kaji wa, dai hku n mai rai ai. Shi gaw nang hta grau chye yang chye na re, rai tim, tinang hta grau chye ai, ngu nna shi hpe hkum sa tsun, shi hpe hkum sa roi, galoi mung, senior gaw senior hku hkungga ra ai. Ndai hkungga ru si ngu ndai grai ahkyak ai. Tinang a ntsa hta kaba ai wa hpe hkungga lam gaw kaman lila n re, Karai Kasang hpe hkungga hte bung ai. Kanu kawa hpe hkungga gaw Karai Kasang hpe hkungga hte bung ai. Tinang hpe hpaji sharin dat ai, tinang hpe shalat shapan dat ai ni hpe hkungga gaw Karai Kasang hpe hkungga hte bung ai. Dai wa asak hkrun lam hta tsawm htap ai chyeju Karai Kasang jaw ya ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, dai ni anhte Hkristan a prat ten du wa, Yesu Hkristu gaw shagrit shingnyam ai, sape ni hpe lagaw kashin ya, dai ni anhte mung Yesu zawn shagrit shingnyam yang, anhte Hkristan asak hkrun lam hta rawt tsaw wa na, rawt dap wa na lam n nga ai. Hkristu hta ngwipyaw ai hku chyeju hkrun lam hta galu kaba wa na, nga mu nga mai lam hta galu kaba wa na, myi man pa lam hta she galu kaba wa na re. Gumrawng gumtawng ai wa gaw Lusihpa kahpu, Lusihpa kanau rai nga. Dai ni anhte uhpung uhpawng hta gumrawng jang kanawn n pyaw, kadai shi a hpang n kam hkan wa. Dai majaw anhte ni gaw gumrawng gumtawng ai lam hpe koi kau na grai ahkyak ai. Dai ni anhte hpa magam bungli galaw tim le npu kaw na anhte galaw hpang ra ai. Kalang dat tsaw de galaw jang di hkrat wa chye ai. Foundation n ngang jang, npawt n ngang jang, di hkrat na grai loi ai. Ya dai ni Chyum jawng yu wa, M.Div awng wa jang, kalang dat tsin ntsa lung na mungga hkaw mayu ai. Dai ni tsin ntsa de n lung shi yang, namdum shawng shang u. Tsin ntsa lung na shawng hkum dum, namdum shawng shang nang dum u. Namdum gaw atsawm sha kashin u. Aw, maza mala ni hpe atsawm sha chawk na sa kabai u. Dai kaji mu hpe shawng galaw ra. Ya nkau mi dingye shawng hpai na gaw n dum ai, mai shawng hpai mayu ni grai nga ai. Mai re hkum hpai mayu, dingye shawng ye u, nta gaw kaji ai magam bungli de n gang kaga galaw. Shaloi tsaw ai shara de Karai Kasang anhte hpe shagrau sharawt ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, dai ni anhte Hkristan asak hkrun lam hta shagrit shingnyam na mung grai ahkyak ai. Hkaja lam hta mung law law hkaja u, hkaja lu ai daram, hkaja made Karai Kasang chye lang ai. Kasa Pawlu gaw ya na ahkying aten hku nna yu ai shaloi gaw, PhD madang rai nga shi chye hpaji gaw, shi chye ai made Karai Kasang shi hpe chye lang ai. Yesu Hkristu gaw shaning 30 ning tup hkaja tawn da ai. Shi bungli galaw ai gaw 3 ning sha re, rai tim grai awng dang ai. Ya dai ni anhte gaw chye sha gaw n chye, hkaw sha gaw hkaw, ngaw sha gaw ngaw nga baw, Aw, tsun ai wa gaw, la wa January zawn nga, February zawn nga, hpa mu bai n rai. Majaw tsawra ai nu wa ni e, dai ni gaw hkaja ngu grai ahkyak ai. Law law hkaja u, chyi sha tsun u, i. Mya mya na htawng, ne ne pyaw, ndai rai nga Myen hku gaw, law law madat u, chyi sha tsun u. Kalang lang anhte Hkristan ni wa rai ta, ga shaga yang, manang wa pyi gaw ga shaga n ngut yang, ga shingran tsun, ga kashun shaga. Shaloi gaw masha wa htang n kaba sai gaw, dai ni manang wa tsun ai ga hpe law law madat gun u, law law madat gun u. Manang wa law law tsun ai kaw na ga hkaw langai lahkawng shaga ndai grai ahkyak ai. Ya, sara nkau mi hpung up sara kaba langai mi hpe tsun ai. Sara e chyum jawng gaw shing san san gaw n hte lung ra gwi. Dai sara kaba wa chyum jawng lung ai, sai hkyu la hpaji sharin hte 12 e lam na mat ai. Galoi she magam wa gun na da, magam gun na ten n lu sadawng nga tsun ai. Dai sara kaba wa hpe jahpoi asawng ai ni, aw, ma hkrai ma nna jaw jaw si sai. Dai hpung up sara kaba wa, PhD jan maw lu hkra shi, Karai Kasang hpaji hpe sharin hkam la. Dai ni asak 90 ning jan du hkra magam lu gun nga. Shi hpe jahpoi asawng ai ni, magam galoi she gun na law, chyum jawng sing san san n lung ra law nga ni, jau jau si ma sai. Dai majaw dai ni, tsawra nu wa ni e, Karai lam hpe law law hkaja wa hpe Karai Kasang law law jai lang ai. Dai majaw law law hkaja u, law law hkaja shaloi tinang kachyi mi sha bungli galaw tim ahkang grai hkang ai, akyu grai rawng ai. Dai majaw tsawra nu wa ni, anhte a asak hkrun lam hta law law hkaja ga, law law hkaja nna bungli galaw ga, shaloi anhte a asak hkrun lam hta masan grai sa na re. Tinang a ntsa na yin ga shaga yang, galoi ga hkum shun shaga, kadai tinang hta grau kaji wa mi shaga tim, kanu kawa mi shaga tim, manaw manang mi shaga tim, masha wa ga shaga hpe law law madat ga, law law madat na, tinang na ga shaga na ahkaw ahkang lu jang, shaga hkaw langai lahkawng shaga u, dai manu grai dan ai. Masha wa a ga shaga nga pyi ngut shi yang, kashun shaga lam gaw, madang nyem dik ai lam hpe madun ai re. Ga nau shaga wa, ga naw shalaw ai wa, ga shaga n kang ai. Dai majaw dai ni anhte Hkristan asak hkrun lam hta, sadi ra lam ni, kabai kau ra lam ni, koi kau ra lam ni hpe, anhte ni tsan kau nna, kaja ai asak hkrun lam hte tinang asak hkrun lam hpe gawgap sa wa ga, ngu na n-gun jaw mayu ai. Dai majaw nambat langai hta, nat jaw prat hta anhte Wunpawng myu sha ni grai myit hkrum lai wa sai, ga tsun ga la mu grai hkrak ai hku lai wa sai, hpa ja gumhpraw mu n jaw ra ai, shada karum shingtau hkat ai grai pyaw lai wa sai re. Dai zawn sha dai ni anhte Hkristan asak hkrun lam hta mu grai myit hkrum ga, ga tsun ga la ai lam hpe mu dai ni anhte n mai shamat kau ai. Lamang lamama pru wa ten hta rai timung, shada karum hkat ga ja gumhpraw hkum myit mada, Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte galaw daw jau u. Dai ni anhte a kun dinghku hpe Karai Kasang grau htum ai chyeju jaw na re. Myi man pa chyeju, kashu kasha, shu mashi shu masha, jaw ban prat latsa, n ga hkra Karai Kasang mada mara na re. Ngu na nambat lahkawng hta, tsawra nu wa ni e, shagrit shanyem ga. Anhte shada shagrit shanyem hkat ai rai yang, kun dinghku ngwi pyaw na, uhpung uhpawng ngwi pyaw na, shada da kanawn mazum ai manaw manang ni lapran hta grai ngwi pyaw na re. Karum shingtau hkat ai ngu gaw, karum hkrum ai wa grai pyaw rai nga, ndai mung hkye la ai lam, hkye la karum ai lam rai nga. Ja gumhpraw yak ai, ja gumhpraw n lu ai ten hta, ja gumhpraw karum dat ai. Ndai ja gumhpraw mayak hpe shi hparan ya majaw, ja gumhpraw mayak hpe shi hkye la dat ai lam rai nga, hkye ya ai lam rai nga. Shaloi gaw, grai kabu ai, manang wa kabu ai lam gaw, tinang a prat hta grau kabu ai chyeju, prat tup ngwi pyaw ai chyeju Karai Kasang jaw ya ai. Dai majaw shagrit shanyem ai lam hpe anhte ni sharin la ga, Yesu gaw sape ni hpe lagaw kashin ya nna, sakse madun ai, dai hpe anhte yu la ga. Nambat masum hta anhte law law hkaja ga, law law hkaja nna, galaw ga, rai yang, anhte galaw lam gaw masan grai sa na re. Manang wa ga shaga yang, galoi shingrau na hkum shaga, atsawm sha madat gun u, tinang ga shaga na hkaw ahkang lu shaloi ga hkaw langai lahkawng shaga u, manu grai dan ai, dai majaw hkaja lam mung grai ahkyak ai. Dai majaw ndai mungga hte seng ang ai shaman chyeju, tsawra nu wa hpung masha ni yawng hkra hpe Karai Kasang shaman ya u ga. God bless you all. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na WeChat gaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID, Hosanna 114506 re, dai hpe sakalung pawng ya na nngai. HOSANNA 114506 re, Hosanna 114506 ngu nna ga bang jang, sara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai.